Mi fuɗɗiri innde Allah, laamiiɗo tagɗo am. Mi silminoyi ɓurnaaɗo be gaaɗo yonki am. Yiɗam mi maŋgtoya bajjo faa fodde balɗe am. Nganam innde ma saahiiɗo, ya baawɗo handitam. Wallam mi tokka haqiiqa sunna Muhammadu. Gafurun Rahimun Allah, ya baawɗo wo'unu. A ton waawi wayla taqi wartira muhsinu. Ta sheyɗaanu jaaloya nafsu am, Allah reenu. Mi huusi ma nurɗunu ɓernde am, taata nyiɓɓunu. Mi yaynoro yiide giɗaaɗo maaɗa Muhammadu. Mi huusi ma ngam albarka moɓgu tageefo ma. Malaa'ika'en, ginnaaji fuu, ɓiɓɓe Aadama. Nganam barka alwalu'en e moodiɓɓe sunna ma. Hokkam haqiiqa mi maŋgta ɓurduɗo tagle ma. Khairul anami nulaaɗo maaɗa Muhammadu. Ya Allah tagɗo tageefu daga almufasara, riskam mi maŋgtoya bajjo jam weendu Kawsara, ɓurnaaɗo tagle giɗaaɗo duniya e laahira, mo ngam barka muuɗum julɗo fuu ino tammira hisneego yiite jahima, barka Muhammadu. Safiyu Aminullahi bajjo mo ɗaybata, giɗaaɗo mo Abdullahi seynuɗo Ka'bata, maŋgtooje maaɗa wi'aama jumbul hijrata, yiɗam ta mi yoola mi halka yawmal qiyamata, naadam e nder seetaaɓe maaɗa Muhammadu. Ya akramu saqalayni insu e jinnu fuu, ɗum jayli maaɗa ceniiɗo seniri Yusufu, o ɓurdi banu Yaquba daraja e wongo fuu. Wallahi dow beɗi lesɗe faa asamaaji fuu, walaa jayli hewti jayli maaɗa Muhammadu. Ya annabiijo giɗaaɗo khairul bariyati, Mahmudu Ahmadu bajjo qutbul jalalati, malajin nufusi nulaaɗo sukril inayati, ya ɓurɗo teddugo tagle, ya aynu rahmati, Rahmanu hollam yeeso maaɗa Muhammadu. Yi'aama e nder Tawreeta innde ma windoya, nganam jayli annooraaji zaati a tawroya, e ɗo waajibi dow kala julɗo fuu tiina maŋgtoya, giɗaaɗo mo annabiijo nyalli e yewtoya, jama'aaje muuɗum garki maaɗa Muhammadu. Linjiila be Zabuura fuu tindinooje ma, ya baaba Kasimi bajjo, ya baaba Fatima, mi tontini wallifa gimɗi daynoya maŋgta ma, yellam himma waɗeego nder ɓiɓɓe Aadama, yerdaaɓe maaɗa giɗaaɗo Allah Muhammadu. Ya afdali khalqillahi ɓurduɗo darajata, ya baaba Ibrahima, ya ɓii Aminata, ya maksani khalqillahi, ya jam yaminata, Muhammadu ya khadil basiru mo ɗaybata, yiɗu seetam nyande darngal Muhammadu. Malaa'ika'en umraama yiɗango Aadama, e nder tiinde maako waɗaama annoora jayli ma. Allah tagi kalo tagle ɓurnoy daraja ma. Muhammadu ya Muhtaaru ya dayɗo Faaɗima, Zahra'u ɓiinga nulaaɗo Allah Muhammadu. Muhammadu bajjo giɗaaɗo kimnu inayata, Allahu seniroyi ma bushra risalata, moodiɓɓe sunna e tiiɗi maŋgta ma fuɗɗita. Muhammadu khairul khalqi kam sunnubuwata, Allah suɓi ma giɗaaɗo bajjo Muhammadu. Ya annabiijo giɗaaɗo seetoowo jumbuɓe, nde sheyɗaanu esti woyti lestani tagɗo ɓe, darnooɓe silla e duniya faa waade wifti ɓe, a ton suuyano sujidango laamiiɗo marɗo ɓe, ngam no a hisna ɓe yiite bajjo Muhammadu. Mo deftere maŋgtiri muhsirun muta'aqqifu, ya bajjo Ahmadu ɓurɗo teddugo tagle fuu, limngal ko foofata duniya insu e jinnu fuu, Daga dow e les e jihaadi faa asamanji fuu, walaa gooto fuu gaɗa daraja maaɗa Muhammadu. Mo Allahu seniri seeta yawmal qiyamata, a seetoowo senira jam kaba'ira jannata. Muhammadu khamsul mursalina mo Makkata, khairul anami nulaaɗo Allah Muhammadu. Subhanaka Allahumma jawmam mi yetti ma, mi seydake an woni bawɗo naa ɓiɓɓe Aadama. Nganam bawɗe maaɗa ceniiɗo handu jeyaaɗo ma. Nganam barka Ahmadu Bajjo seeto tagle ma. Yaafam yeɗam naadeego seeta Muhammadu. Nganam barka annabo'en ɓe darajaaji woodani. Suleymaanu Daawuda ɓe Allahu teddini. Dokkaaɓe laamu ɓe ginni lesɗe fuu ɗowtani. E Ayyuba muyɗo mo Allah koynoowo hoynani. Nga a hisna muuɗum barka Bajjo Muhammadu. Yaa albarka sahaabo'en Sayyidul Wara, Abubakari Faruk e Usmanu Haydara, mi erne siraaɗi mi yawta faa yolɗe yanɗara. Mi holle nulaaɗo mi yarnoye weendu Kawsara, mi naade e nder Firdawsi ngel mi Muhammadu. Nganam daraja tedduɗo aalo'en Babaraa'ihu, nganam barka Ali Saqiilu, ngam barka Jaafaru, Zubairu e ɓii Zarra'i ɓii Aw Usaabi'u, nganam barka Saabitu Ɗalhatu e Amiru, seenaaɓe 10 ɓe faada Bajjo Muhammadu. Yaa Allah, yaafam, yaafanam baaba dayɗo am, a laamiiɗo gooto ceniiɗo, yaa bawɗo yamɗinam. A yaafanam moodi yawati baatiijo maama am. A yaafoya mobgu julɓe fuu derɗiraaɓe am. Min dillidoye bo e maɓɓe yeeso Muhammadu.